Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni lero pa 4 December 2025 pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene mwa nthawi zonse tipitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu muno mu nyengo ya Adventi. Mawu a tsiku la lero oyamba akuchokera m'buku la Profeti Yesaya mutu 26 kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Esther Nkupalume kuchokera ku St Martin de Porres, Dedza Parish, Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wabwino ukuchokera mu uthenga wa Mateyu, Mateyu mutu 7 kuyambira ndime ya 21 kupitiriza ndi ndime 24 kulekeza ndime ya 27. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Queen of Heaven, Sharp Valley Parish, mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Tsiku limenelo dziko la Yuda anthu adzayimba nyimbo iyi yakuti, tili ndi mzinda wamphamvu. Mulungu amawutchinjiriza ndi zipupa ndi malinga. Tsekulani zipata za mzinda, kuti mtundu wotsata malamulo ndi wokhulupirika ulowe. Inu Chauta, mumapatsa mtendere weniweni kwa amene ali ndi mtima wokhazikika, chifukwa chokhulupirira inu. Inu anthu, mukhulupirire Chauta mpaka muyaya, chifukwa chakuti Chauta Mulungu ndiye thanthwe losatha. Iye watsitsa anthu okhala pamalo okwera, waononga mzinda wamphamvu uja, wagumula zipupa zake ndipo waugwetsera pansi pafumbi penipeni. Mapazi a anthu akupondereza, mapazi a anthu otsika, mapazi a anthu osauka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mwa muthenga woyera mungadalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu anati, si munthu aliyense omangonditi Ambuye, Ambuye, amene adzalowe mu ufumu wakumwamba ayi, koma adzalowe ndi wochita zimene Atate anga akumwamba afuna. Munthu aliyense womva mawu angawa nkumagwiritsa ntchito amafanafana ndi munthu wanzeru amene adamanga nyumba yake pa thanthwe. Kudagwa mvula, mitsinje idadzaza, ndipo chimphepo chidadza nkuwomba pa nyumbayo, koma sidagwe, chifukwa chakuti adayimanga polimba. Koma aliyense wongomva mawu angawa osawagwiritsa ntchito ali ngati munthu wopusa amene adamanga nyumba yake pa mchenga. Kudagwa mvula, mitsinje idadzaza, ndipo chimphepo chidadza nkuwomba pa nyumbayo, ndipo idagwa. Kugwa kwake kunali koopsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Polingalira mawu a tsiku la lero amene tamvawa, amandipatsa maganizo ambiri zedi. Maka ndikamalingalira za mpingo, ndikamalingalira za chiyambi komanso mmene ikunkanikulirakulira mipingo yathu, kuti tikuchokera ku zipembedzo za makolo tonsefe, kenaka kubwera kwa Chikhristu kuyamba ndi Akatolika, kenakanso mipingo ina iliyonse imene idabwera ndi kubadwa Ndipo yonseyi imabadwa ndi zolingaso zosiyanasiyana. Ena amachoka mu mpingo uwu ukamba mpingo wawo, pakuti mwina adana ndi chiphunzitso china chake mu mpingo mmene muja. Ndikukhulupirira pakwayamba mpingo wawo adali kufunitsitsa kukhala ndi what we can call a perfect church. Komanso ndikaona kuchuluka kwa akhristu komanso asilamu mdziko mwathu komanso pa dziko lonse lapansi, mwapaderadera tikabwera mu dziko lathu lino, pakulingalira kuchuluka kumeneku kwa anthu opemphera, mwina powerenga chiwerengero chathu tingathe kumakamba onena kuti pafupifupi 90 kapena 95% ya ife Amalawi ndife anthu opemphera. Zinthu zimenezi zimandipatsa chidwi kwambiri zedi. Koma chidwi changa chimakula kwambiri pamene ndionanso crime rate ya mdziko lathu lomwe lino. Ndipo tikamamva ndi kuzindikira zodabwitsa zambiri zimene zikuchitika m'mayiko, tikamvera nkhani zosiyanasiyana za uku ndi uku, zimene timakhala tikumva ndi zinthu zodabwitsa kwambiri zedi. Funso limene tikhoza kumadzifunsa tonsefe, kuti amachita zimenezi ndi ndani ndipo amachokera kuti? Chitsanzo chabwino kwathu komwe kuno kuchapuvale, kodi amene amanka nasokoneza m'midzi yathu, amene amanka navutitsa manyumba asisteri, manyumba ansembe, amene amanka nathyola manyumba amenewo komanso m'mashopu, amachokera kuti? M'maofesi mwathu, dziko lathu lomwe lino, amene akunka nawononga zinthu ndi ndani? Ndikaona mmene tikuonongera zinthu zimene zinasamalira ndi kuthandizira dziko lonse lathu lino, zimene boma liyika m'misewu kuti zitithandizire ife tonse, kodi amene akuononga zinthu zimene zija ndi ndani? Kaya ndi zikwangwani zimene, kaya ndi magetsi a m'misewu kumene, kaya misewu yathu imene amene akuyilekerera kuti idzawonongeka komanso kumayiwononga kwambiri ndi ndani, ndipo amachokera kuti? Tikaona kuwonongeka ndi kusowa kwa chuma kwa dziko lathu, kuti mpaka na umphawi udzunkano kulirakulira, amene amasokoneza mwa zinthu zimenezi ndi ndani? Tikakhala pansi nkulingalira, tiona kuti ndife tomwe Amalawi, ndife tomwe akuno kuchapuvale, ndife tomwe amene tazungulira madera komanso zigawo zosiyanasiyana, ndiponso ndife tomwe amene tili muno mu church, amene titali ndi nthawi tsiku ndi tsiku timapemphera limodzi, ndife tomwe amene timakhala tikulalikirana, ndife tomwe amene tili ndi maudindo akuluakulu mboma kale mu mpingo, ndife tomwe amene ndife anthu odziwika ndi otchuka ndithu, amene tili kalikiliki kuphwanya malamulo a dziko, kupondereza anthu ena, kuzunza anthu osiyanasiyana. Ndife tomwe, si wina ayi. Ndipo timalowa m'mizikiti, timalowanso mu tchechi. Ndiye uthenga wa tsiku lero uja Ambuye Mulungu kuli ngati kutipempha pamene tipanga chisankho chakuyamba kutumikira Ambuye Mulungu, kapena chisankho chakukhala pafupi ndi Ambuye Mulungu, chizikhala chisankho chofumira pansi pa mtima, komanso chakusonyezadi kuti ndasintha ndi kuyambadi umoyo watsopano. Ndipo tiyenera kusonyezadi kuti mawu amene timakhala tikulalikiranawa, amene timakhala tikuwamva mu njira zosiyanasiyanawa, tikuwatsatira, tikuwachita. Motero kuyimba bwino kwathu ngati akwaya mu church, kutchena bwino kwathu ngati amabungwe, kulalikira bwino kwathu ngati atumiki, koma ngati zimene tikuchita pa ground zili zosemphana ndi chimene tili kulalika, mawu aja akutitsutsa ndipo akutitchula anthu amene tikumanga nyumba yathu malo osalimba pa mchenga penipeni. Ndife anthu omvetsa chisoni kamba kamchitidwe ngati umene uja. Tikuyenera kuvomereza chimene tidasankha, tikuyenera kuvomereza chimene tili ngati akhristu, tikuyenera kuvomereza pano ndife wake ake Ambuye Mulungu, mpaka kunenetsa sinkhani manguti ndine Ambuye, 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 Ambuye. Aa, pakutchula dzina la Ambuyeyo tizilitchuladi tsopano ndi mtima wonse. Tikufuna kupempha pa tsiku la lero Kuti pamene tikutumikira, pamene tikuvomereza kukhala wake wa Mulungu, tikuvomereza ndi mtima wonse, ndipo tikuvomereza kuyambadi umoyo watsopano. Tipempha Ambuye Mulungu atitsogolere ife tonse, komanso pakuzindikira chimene tili, tithe kupanga ziganizo zoyenera zothandiziranso anthu anzathu, madera athu, ndi kupititsa patsogolo zimene Ambuye Mulungu atipempha. Ambuye Mulungu atitsogolere ndi kutithandiza ife tonse kukhala oyenera pamaso pake. Amen.